Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Richo channel along. Nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo don atum. Ilitum Karbi Anglong along la ningkan 10 pen ningkan 20 adak a-osomar atum kacheplang abisi pikpik hangjanglo. Ilitum hem isi pen YouTube, Facebook ilitum kelangji aphan sangrang mate isi katherak nang do. Live vangpo, jume juno ningjepo, lapen alanglitum video kaheno hajat pusitame amethang a-Facebook along upload pikpik. Kedamtang ilitum theklongji, Tokbipi Phaltu pulone kopine haladak ta lapuson a-video loksi ka-upload lo. Lasi ilitum Karbi Anglong along KSA tame ro pho do mate so-arloso atum WKSA tame do lapen rong asar atum ta do. Alanglitum aphan jongsi non pen ketheklonglo pulote nepchek pen kangsai pasodakde pulote thenat nelo. Neli patumi hetsi ketheklong lang isi a-video arloso atum la arta kekom atum bang kethom alanglitum live vanglo, jume juno dak kaningje do. Lasi labangso video neli edit ta edit de thangte ne angtonsi paklang dakpo. Lasi lapuson a-video nanglitum kelang ta lang haihedet tahai. Ma neli tame ka-upload bor-ilo sita Karbi arat atum pachini nang mate latum aphan kiri patarlip nang pusi neli labangso video edit detlo, neli lapumat upload chokpo, nanglitum aphan nangkethanlo, langle aphrang. Lasi nanglitum kelangji atum putame kelang pajut ik thorno. Dek, dek, dek mepikji bo tho, komat aphan dek mepikji. Hola. Boka chuda. Te he o. Mo hem ro phat. Oi, paklang, bek pato paklang clip. Jo, te ni jo, to, oi, o, ni to bhai oi, ni chok lang. O, te he o, te he o. Bar kila, bar kila. Arje mepik jo. Jo, arje mepik ni teke. Ukurjang best. Best bek lake ya. Ojo. Lason ke ningje ri. Ne kangkang ne mahang tu na. Yo, lahai la ningje to. Tadi oi muni mak ke kang dun. Krishna mak kang dun. Hello guys, namaste, kardom. Kardom de, kardom guys, kardom. Hello, don number one chipi. Itum ke chiphing khok bagi big guys. Hor kangri ma hedi. Hor kangri ma hedi. Itum langroi dam ma chiphing am rod rod abang. Apik do. Aking the bang. Chiphing. Laso ningje ri tu oi. First la phik, paphrang la phik, second ni phik. Hala last lo. Dingin sar lam ding oi. Inut bak, inut bang ni pharman doji potho. Oh, doji, ni, doji, ni, doji, doji. Chongvai no. Lama, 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 la, la. La le than pachini ik no kardom. Chongvai krai. Nang mi ong tini. Ito ai lahai ningje ri. Dek, dek. Dek mepikji bo tho, komat aphan dek mepikji. Asan bad comments api do very sara nonsense idiot. Oi, nonsense idiot, namhang tu lera sara nang dak comment pi ke nang block cheo, namhang nang kiki ro rabo chutia. Itum han bad comments api do noi pitari to live kevang sara nonsense. Sara. Bulba. Ho, ho. Sala. Idiot. Nang phi ing thor thor dei la. Lana paklang to. Paklang lo mati oi jo nang ta. Theklong del lo. Angbong aphan he tho, angbong tho. Oh, la ni bong guys. Nang potai ri pote la ne poisa 1 lakh nang toko ke pono. Ba ni a phone malik phan ba inut an chirai ba vim ho. Ni phari nang ni lon te. Nangphan de nangpo. La le nangnip te arnam te chiphing vak vak chiphing vuk vuk de. Jo, oi, laso ningje ri o karte. Lai mama phone hem phone si ning dok po ne long le live dam ni phan. Ni hanang dok ba me nang chirai ba me ma tu non ta nephan ni. Nephan nang chirai ba me. Nephan ni chirai no. Oh, chirai ba chirai non. Oh, inbox reply play nang chat hut ta tho. He mati ne nang chinine mati nangphan si nangji tho. Komat aphan lo ke nangji ho. Komat aphan lo nangji la. Amen puna. La. Phone number liphan ma, mate angbong do phan ma. Neke Sermili Sermili lake Ronme Timungpi kardom. Gangsta, Randy gang. Ha to ai ason puri he o. Ini ni lo ho. Teronpi ke amek angkok thivik, pi amak angkok thivik. Oh, ai na Prabhu ko la nang puke. Jo. Nanglitum labangso alam arjan abang nanglitum un-an pen share det tha. Ilitum kamatha kaparsik nangji kenangsot, ilitum Karbi akhei atum therak nangji, therak nangnip ta la ningkan 10 pen ningkan 20 adak alom a-osomar atum keklem kechokche pensi ilitum Karbi akhei atum therak nangji. Labang nanglitum kamatha parsik tha. Latum thang bujije pen live vangpo, jume juno alanglitum ningjepo. Alanglitum ahem akorte api apo atum aphan chemathathe pin pensi lahai alam ta kaningje. Lasi ilitum Karbi Anglong along rong asar pen kechenglok ilitum kaprek kaprek asongja po atum asongja atum do asong do-o. Lasi halatum abang kangsai pasodakde pulote thenat nelo, jongsi ingsai pulote asapso ke alanglitum kachekhang dopo. Lasi pini a-video abang la-an chotlo, nanglitum neliphan nang support dun atum aphan ta choro parpiklo. Lasi dome thakme kardom, kurvangthu.